Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Al-Fatihah. Anna Allah yaftahu alaina futuhal arifin wa yufaqihuna fid din wa yu'allimuna at-ta'wil wa yahdina ila sawa'is sabil wa yufidu ala qulubina ma afadahu ala qulubi ibadihi as-salihin. Wa anna Allah yarzuquna al-ilma wal amal wa yahfaduna min az-zaygi was-salal. Wa anna Allah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaghfiru dhunubana wa yudhibu ghayda qulubina wa yujiruna min mudillatil fitan ma dhahara minha wa ma batan. Wa anna Allah yaj'aluna min al-muqbilin wal maqbulin wa min al-faizin bi ridha rabbil alamin fid din wa dunya wal akhirah. وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين بجميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى بخير ولطف وعافية إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية على كل ما نوى به سلفنا الصالحون على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه ووالاه. أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو عليه رد. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Ta'ala atas semata-mata rahmat taufik hidayah dari Allah. Kita bersama-sama dapat berkumpul di masjid, di majlis yang insyaAllah majlis tempat mengaji ilmu-ilmu yang bermanfaat, yaitu ilmu yang menambah-nambah rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih membicarakan masalah perkara-perkara yang di zaman Nabi tidak ada digawi. Di zaman Nuh ini ada orang menggawi, disebut dengan bid'ah. Ujar Rasulullah, man ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa alaihi raddun. Barang siapa memperbaharui, man ahdasa, barang siapa memperbaharui fi amrina hadza, pada agama kita ini, agama Islam, ma laisa minhu, yang tiada ada aturannya, itu tiada ada daripadanya, sumbernya kada berasal dari Rasulullah, sumbernya kada berasal dari Nabi, kada dari sahabat atau tabi'in, fahuwa alaihi raddun, maka ia atasnya raddun, ditolak. Jadi gawian-gawian nang idabul nang hanyar, lamun dada berdasar lawan hadis, lawan Quran, lawan ijma', lawan qiyas, itu disebut dengan bid'ah dolalah. Kullu dolalatin finnar. Tiap-tiap bid'ah nang dolalah itu di dalam neraka. Wal bid'u salasun,
Dan bermula bid'ah itu ada 3 macam. Bid'ah jamak taksir, wal bid'ah salasun, dan bermula segala bid'ah ada 3. Yang pertama bid'atun hasanatun, yang kedua bid'atun mazmumatun mutlaqan, yang kedua bid'atun mazmumatun ala lisani zuhdi wal qanaah, yang ketiga bid'atun mazmumatun mutlaqan. Bid'ah ada 3 macam. Bid'atun hasanatun, yang pertama bid'ahnya bid'ah nang baik-baik, bid'ah nang sesuai lawan hadis, lawan Quran, lawan ijma', lawan qiyas. Bid'atun hasanatun wa hiya ma ra'ahu a'immatul huda mimma yuwafiqul kitaba wa sunnata min haitsu itharil aslahi wal anfa'i wal ahsani. Itu bid'ah hasanah. Wa hiya, dan yaitu bid'ah hasanah itu ma ra'ahu sesuatu yang berpendapat akan dia oleh imam-imam al-huda yang dapat petunjuk dari Allah, sesuai dengan pendapat imam-imam nang huda nang mendapat petunjuk. Begitu pulang mimma yuwafiqul kitab wa sunnata, daripada sesuatu barang yang sesuai lawan Quran, lawan hadis. Itu bid'ah hasanah gitu. Cirinya bid'ah hasanah itu cirinya min haitsu itharil aslah, dari sekira-kira mengutamakan yang lebih baik, mengutamakan yang paling baik lawan umat nek, wal anfa', mengutamakan yang paling bermanfaat lawan umat, wal ahsan, dan mengutamakan yang paling baik lawan umat. Kada tujuannya hendak menghancurkan umat, kada, bahkan hendak memperbaiki umat. Maka bid'ah seperti itu bid'ah hasanah namanya. Tujuan bid'ahnya untuk memperbaiki umat, untuk manfa' lil umat, ahsan lil umat. Misalnya wa dzalika wa bayanu dzalika wa misalu dzalika, contoh yang demikian itu kajamil Qur'ani bi mashabin li Abi Bakrin, di zaman Abu Bakar menyuruh kakawanan sidin bersama-sama kakawanan sidin sesama sahabat mengarubutakan Quran, diulah buku, diulah mashab. Mun asalnya sebelum itu Al-Quran sabak, ada tertulis di daun-daun kurma, ada tertulis di kulit-kulit binatang, di kayu-kayu tertulis sabak, apa namanya itu. Jadi ujar Abu Bakar waktu itu khalifah pengganti Rasulullah, lebih baik kita kumpulkan aja semuanya, dikumpulkan yang sabak-sabak tadi dikumpulkan, dijadikan sebuah buku mashab. Itu terjadi di zaman Abu Bakar. Zaman itu kalian masih banyak lagi nang hafal-hafal Quran di antara kalangan sahabat, masih banyak lagi. Pendapat Abu Bakar mengumpulkan Quran yang sabak dijadikan sebuah buku itu bid'ah. Kenapa jadi bid'ah? Karena di zaman Rasulullah tidak ada gawian gitu. Di zaman Rasulullah tidak ada yang mengumpulkan menjadikan buku itu, ada. Tapi Abu Bakar menggawi berarti bid'ah. Cuma banyak anfa'nya lawan umat, banyak aslahnya lawan umat, banyak ahsannya lawan umat. Maka sekalipun bid'ah, cuma bid'ahnya bid'ah hasanah di zaman Abu Bakar. Bid'ah hasanah kita tak. Wa nasbid diwani termasuk bid'ah hasanah juga.
dan membuat diwan, daftar gaji, administrasi bahasa kita. Ada pembukuan dalam satu lembaga, ada pembukuan administrasi. Itu di zaman Nabi kan ada masalah administrasi, pembukuan itu kan ada. Di zaman Abu Bakar ada. Berarti Abu Bakar menggawe bid'ah juga, cuma bid'ahnya bid'ah hasanah. Karena ada punya cirinya tadi adalah amfa aslah ahsan, itu cirinya. Wa sholati tarawih di umara, dan sembahyang tarawih yang besar-besaran berjamaah bagi Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang mana di zaman Rasulullah sembahyang tarawih Rasulullah hanya 8 rakaat ketika berjamaah, kemudian diterusakan di rumah sampai 20 rakaat. Itu kebanyakan Rasulullah menggawe tarawih kayak itu. Abu Bakar kayak itu juga. Kenapa Nabi jadi tak banyak di rumah menerusakannya? Kan di masjid hanya 8, kemudian diterusakan di rumah. Kenapa jadi banyak nang di rumah Sidin? Karena Sidin khawatir kalau pina diwajibkan tarawih itu, kalau diwajibkan mun zaman Rasulullah ketujuan bunnya tarawih banyak orangnya misalnya, takutan Rasulullah kalau pina diwajibkan tarawih. Makanya Nabi itu menggawe tarawih berjamaahnya kebanyakannya 8. Nabi itu diterusakan Sidin di rumah, tetap 20 rakaat juga. Di zaman Umar bin Khattab sembahyang tarawih berjamaah sa-20-nya, ka-20-nya berjamaah. Berarti belainan gawean Nabi kalau hanyar gaweannya nih. Hitungannya ya bid'ahnya bid'ah hasanah juga. Wa tartibil mashafi, dan menyusun mashaf, urutan surah di dalam Quran. Asalnya acak-acakan aja, mulai surah apakah mulainya kada bersusun. Disusun mulai surah Fatihah, diakhiri dengan surah An-Nas. Itu digawi di zaman Sayyidina Umar juga menyusunnya. Zaman Abu Bakar yang membukukan bebuku, tapi masih kada baturan lagi susunannya di zaman Abu Bakar. Setelah zaman Umar bin Khattab, maka Umar bin Khattab menyusun satu persatu surah-surah mana nang badahulu, itu surah ngapa pulang, itu surah ngapa pulang. Itu susunan itu terjadi di zaman Umar bin Khattab. Berarti Umar menggawi gawian yang tidak ada di zaman Rasulullah. Bid'ah juga katanya, cuma bid'ahnya bid'ah yang banyak anfa'nya lawan umat, banyak aslahnya lawan umat, banyak ahsannya lawan umat, maka bid'ah itu bid'ah hasanah. Wal adzanil awwali yaumal jum'ati li Utsmana. Contohnya lagi bid'ah benar ini nang di zaman Nabi kada digawi orang apa? Adzan bang pertama pada hari Jumat di zaman Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Asalnya di zaman Rasulullah adzan sekali aja hari Jumat. Itu di zaman Abu Bakar sekali juga, di zaman Umar masih sekali, di zaman Utsman 2 kali. Kenapa? Sasarba banyak kurangnya. Mun sekali aja banyak diantara umat nang kada sampat berjamaah Jumat. Jadi dipanjangi, ditambahi bang pertama adzan pertama di zaman Sayyidina Utsman karena orangnya banyak. Berarti Utsman menggawi bid'ah juga, cuma banyak aslahnya, banyak anfa'nya, banyak ahsannya lawan umat. Maka sekalipun bid'ah, tapi bid'ahnya bid'ah hasanah. Wal adzani seperti adzan bang nang pamulaan pada hari Jumat li Utsmana bagi Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Wa akami qitalil bughati li aliyin,
wa ahkami dan hukum boleh membunuh perampok bagi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Di zaman Sayyidina Ali lamun kerampokan boleh kita membunuh perampok. Terjadi di zaman Sayyidina Ali boleh membunuh perampok atau penyamun. Li aliyin di zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wal khulafa'il arba'ati dan khalifah nang empat. Khalifah nang empat bid'ah jeung mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali khalifah bid'ah jeung itu cuma bid'ahnya banyak mengandung aslah lawan umat. Ya karena limbah Nabi itu, limbah Nabi meninggal, tidak ada khalifahnya, tidak ada yang mau urusi, hancur, ramu tidak, hancur Islam sampai ke wahini kan tidak. Jadi untung aja ada khalifah limbah Rasulullah hanya diangkat Abu Bakar menggantikan Rasulullah selaku khalifah. Menpahannya nih maulah khalifah itu nabi dah jawabannya. Cuma banyak kebaikan dan umat, banyak manfaat dan umat. Sekalipun khalifah apa? Bid'ahnya bid'ah hasanah. Itu bid'ah yang pertama, bid'ah hasanah. Wasaniyatun yang kedua bid'atun madmumatun ala lisani zuhdi wal qanaati. Ini bid'ahnya bid'ah madmumah. Bid'ah yang dicela tetapi di kalangan orang-orang tasawuf. Mun fikih kada membilang bid'ah. Ulama-ulama fikih kada memadakan bid'ah gitu. Tapi ulama tasawuf memadakan bid'ah. Itu yang kedua. Bid'atun mazmumatun ala lisani zuhdi wal qanaati. Yang kedua bid'ah yang dicela atas lidah atau di kalangan orang-orang zuhud dan di kalangan orang-orang nang qanaah. Artinya di kalangan ulama tasawuf itu memadakan bid'ah gitu. Apa misalnya? Wadzalika wa misalu zalika katawassu'i fil malabisi, seperti baluas-luas, memegah-megah, bagus-bagus pada pakaian, belarang-larang pakaian. Itu bid'ah madmumah, cuma madmumahnya di kalangan orang-orang tasawuf. Orang tasawuf pada katujung itu dipikir boleh hadir seorang juga. Baluas-luas, memegah-megah, belarang-larang fil malabisi, pada pakaian. Bid'ah kita cuma madmumahnya di kalangan di lidah orang-orang tasawuf. Wal ma'akili dan makanan bermewah-mewah, belarang-larang makanan. Itu bid'ah madmumah atas lidah orang-orang tasawuf. Wal masakinil mubahati dan tempat kediaman yang diperbolehkan, memegah-megah rumah, bertinggi-tinggi rumah, berharat-harat rumah nih, itu bid'ah madmumah indal lisani zuhdi wal qanaah. Lamun fikih ada bapaknya gitunya juga. Itu yang kedua, bid'ah yang dilarang atau bid'ah yang dicela di kalangan orang-orang tasawuf. Pokoknya ngapa aja nang mewah-mewah, itu termasuk bid'ah madmumah inda lisani zuhdi. Wasalisatun yang ketiga bid'atun madmumatun mutlaqan. Yang ketiga adalah bid'ah yang dicela semata-mata. Artinya orang tasawuf mencela juga, orang fikih mencela juga. Orang fikih kada katuju jua, orang tasawuf kada katuju jua. Ini bid'ah nang madmumah nang ketiga nih. Bid'atun madmumatun mutlaqan wa hiya ma khalafa nususul kitab wa sunnati. Apa misalnya? Sesuatu gawian nang bertentangan lawan dalil-dalil Quran, bertentangan lawan dalil-dalil hadis, bertentangan lawan ijma', bertentangan lawan qiyas. Itu bid'ah mazmumah mutlaqan. Artinya orang fikih kada katuju jua, apalagi orang tasawuf. Mazmumah mutlaqan.
Wahya dan itu ma khalafa sesuatu pekerjaan, khalafa yang menyalahi kada sesuai, nususa akan keterangan-keterangan atau dalil-dalil kitab Quran wa sunnati dan hadis, au kharqa ijma'il ummati atau merusak ijma' ulama umat. Ulama sepakat memadakan memfatwakan hukumnya ke ini misalnya, maka hukum itu dioleh dari ijma' ulama. Lalu hukum yang diperoleh dari ijma' ulama dirusaknya, dipadakannya hukum manusia. Padahal hukum ijma' ulama itu termasuk dasar hukum juga, nengkawa diolah dasar hukum ijma' ulama. Dirusaknya merusak atau merubah hukum-hukum ijma' ulama umat Rasulullah, itu termasuk bid'ah mazmumah. Waqad waqa'a min hadzal naw'i lil mubtadi'ati katsirun fil usuli. Kebanyakannya nang terjadi bid'ah ini, bid'ah nang mazmumah, kebanyakannya terjadi di bidang ilmu tauhid, ilmu usuluddin. Itu kebanyakannya terjadi di situ tuh. Di fikih banyak juga Bang, cuma kebanyakannya yang lebih banyak lagi nih terjadinya di bidang ilmu usuluddin atau ilmu tauhid. Ya nang bubuh nang kada sembayangan lagi kita, ya bubuhan bid'ahnya tuh, bid'ah nang dolalah bener kita. Masalah tauhid ketinggian. Sampai aja sudah. Waqad waqa'a dan sungguh terjadi min hadzal nau'i dari ini bagai nang bid'ah mazmumah lil muttadi'ati bagi bid'ah, bagi orang nang maulah bid'ah, kasirun kebanyakannya terjadinya di mana? Fil usuli, di bidang tauhid. Kebanyakannya bid'ah ini terjadi di bidang tauhid, nang menyesakan sedikit kalau menyimpangkan tauhid ini sesat orang. Sudah sesat ngaliban dan mujurakan lagi, maka lamun sesat di bidang tauhid ada kisah keluar dari neraka. Kalau selawasan di neraka, sesatnya di bidang tauhid. Wa qalla wuqu'uhu fil furu'i, dan sedikit terjadinya bid'ah dhalalah ini, jarang aja terjadinya, sedikit aja terjadinya di mana? Fil furu'i, di bidang hukum fikih. Di bidang hukum fikih sedikit aja terjadinya bid'ah nang dhalalah ini. Kebanyakannya di bidang tauhid, cuma ada juga di fikih, ada juga nang terjadi nih bid'ah dhalalahnya. Wa kullu man lam yubaligh fit tamassuki bil kitabi was sunnati lam yubaddil wus'ahu bi mutaba'atir rasul. Wa kullu man, dan tiap-tiap orang, lam yubaligh yang tiada bersungguh-sungguh, fit tamassuki pada memegang teguh, bil kitabi dengan Al-Quran, was sunnati dan hadis, walam yubaddil wus'ahu, dan tiada mengorbankan akan kekuasaannya, kada mengorbankan akan kekuasaan kemampuannya, fi mutaba'atir rasuli, pada mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu bid'ah dhalalah. Artinya Nabi kada ketujuh lalu gawian gitu, digawi di zaman wahyi ini, itu bid'ahnya dhalalah, sesat gitu. Wa huwa ma'adzalika, dan ia beserta yang demikian itu yada'a mengaku anna lahu makanatan minallah, bahwasanya inya mengaku bahwasanya ada baginya makanatan, tempat nang mulia datang dari Allah Ta'ala. Biasanya orang nang kakak itu mengaku inya diberi karamat oleh Allah, bahkan mengaku berkaramat. Orang nang kakak itu bisa berjalan di banyu, orang kakak itu bisa tak? Kita kurang-kurang pitih bisa tak umpati, tapi sasat nang kita umpati ya Allah. Bisa sembahyang di atas alalang aja sedih setara bang kalian. Jadi jarnya aku mendapat karamat dari Allah Ta'ala. Wa ma dzalika yada'a anna lahu makanatan min Allah Ta'ala fala yaltafit ilaihi,
Namun kita bujur-bujur berpegang lawan Al-Quran, lawan hadis, lawan ijma', lawan kias, maka jar sidin pala taltafit, sekali-kali jangan engkau berpaling, sekali-kali jangan engkau terpengaruh ilahi kepadanya. Wala ta'ruj alaihi, dan jangan engkau ta'ruj masuk lawan bubuhannya, jangan bergabung lawan bubuhannya itu. Wa in tarafil hawai, dan sekalipun inya kawa tarabang di udara, dan sekalipun orangnya itu kawa tarabang, jangan terpengaruh. Sementara nang ajaran nang dibawanya belain pada ahlus sunnah wal jamaah, sekalipun dia mengaku ahlus sunnah juga, tapi ajarannya lain. Kalau pinandu aja kita pinandu aja tahu aja ajaran yang lain gitu, ajarannya nang ajaran yang dibawanya nang kita jenaki, nang kita pitihi. Jangan-jangan keluar dari paham ahlus sunnah wal jamaah. Sekalipun inya bepadah aku wali ujarnya, buktinya inya kau membanyakan makanan misalnya, aturannya makanan itu mayogo 3 orang aja kau kasan 10 hikung misalnya, membanyakan makanan. Tapi kita lihat gawiannya sesuai kada lawan gawian yang ada di Quran, di hadis, lawan di ijma'. Lamun kada sesuai berarti pengakuannya itu didustainya. Kita tuh hati-hati, jangan sampai umpat-umpat gawiannya sudah menyalah daripada aturan hadis, aturan Quran, dan aturan ijma' dan kias. Fala taltafit, jangan engkau terpengaruh kepadanya. Wala ta'rud, dan jangan engkau gabung atasnya. Wa in tarafil hawai, dan sekalipun orang itu kawa berjalan di kawa tarabang, orang itu kawa tarabang, jangan terpengaruh. Wa masya alal ma'i, dan berjalan di atas banyu. Adatnya berjalan di atas banyu pada wali bulangnya. Watuyat lahul masafatu, dan kau memeragakan jarak nang parak, nang jarak nang jauh gitu nah. Masafatu kau memeragakan jarak nang jauh. Bahkan bapadah saban hari Jumat sembahyangnya di Makkah misalnya, atau bapadah hanyar datang di Hadramaut, bapadah nibang najar oleh-olehnya bawa minyak harum datang di Hadramaut, sekali dicium minyak harumnya, minyak harum di pasar dicium pokoknya. Bapadah datang di Hadramaut misalnya, sekalipun orang itu ada biji karamat misalnya, bisa membanyakan nang dikir, bisa memarahkan nang jauh, jangan percaya juga, jangan terpengaruh kita lihati ajaran nang dibawanya bujur kada dulu. Lamun ajaran nang dibawanya bujur boleh jadi dasar wali juga. Cuma lamun wali ada mau bepadahnya, cirinya kalau mun bepadah wali lain wali. Karena wali kawalian itu adalah anugerah dari Allah. Allah yang memberi kawalian itu kepada seseorang. Kada boleh kawalian itu anugerah yang diberi Allah berupa kawalian itu dipadah-padahkan, ditampai-tampaikan. Kada boleh, haram. Kenapa jadi haram? Menutupi aurat hukumnya, membuka aurat hukumnya haram, apalagi membuka kawalian. Mun sidin bapadah lain sudah tahu. Bapadah sidin bapadah wali lain sudah. Kecuali sinta pelatik pandir bisa aja bang. Coba kita lihat juga wian sidin dulu. Mun balainan pada hukum syariat lain juga. Apalagi mengaku apa? Mengaku wali, mengaku habib, pulang ya Allah. Sorban dikenali, janggut ditumbuhkan ya Allah. Ngaku habib, ngaku wali. Kita lihati dulu gawiannya sesuai kada lawan aturan syariat. Fa inna dzalika yaqau katsiran lisyayatini wasaharati wal kuhani. Maka bahwasanya
yang demikian itu jatuh kasiran kebanyakannya li syayatin, ya bagi syaitan jin. Biasanya dukun macam-macam itu sekali ditampayakannya banyak di dalam awak, paku, ulin, macam-macam di dalam awak. Itu termasuk gawian jin. Dukun kita buat dukunan, engkau menyembuhkan orang macam-macam tapi dibantu oleh jin. Dukun ngadannya ya lah. Makanya ada kalau di antara kawanan kita nang membasmi gawian-gawian kayak itu nah. Dukunan nang dibasminya, nujum-nujum nang dibasminya. Bagus juga kita. Saya kira umat jangan tersasar di bidang situ. Bagusnya kita dukung ya Allah gawiannya untuk memberantas perdukunan macam-macam. Karena termasuk bid'ah dolalah bang kita. Maka bahwasanya yang demikian itu banyak terjadi di syayatin, bagi syaitan jin-jin, wasaharati, dan tukang-tukang seher, tukang-tukang tenung, tukang-tukang teluh, parang maya ejata buan gawian bid'ah berataan gitu. Wal kuhan, dukun-dukunan, dukun-dukunan. Jangan Nabi lamun kita tulak ke dukun kalau berapa hari sembahyang ada terima. Ya kan kita berdukun-dukunan nih 40 hari kah sembahyang kita kada terima. Wal arrafin, tukang-tukang ahli-ahli tenung, ahli-ahli parang maya, arrafin katanya. Itu bubuhan bid'ah samunyaan. Cuma banyak aja di antara kita umat Islam nang tak pengaruh lawan kesaktian bubuhan yang itu nah. Apalagi ditunjukannya nah penyakit piana. Lihat ya, dibukanya tangan apa isinya? Paku banyak benar. Rambut isinya. Ini nang dalam perut pian bekasnya. Jadi pian keluar darah terus jadinya. Itu gawian syaitan nang itu. Bid'ah dolalah. Wal munajjimin, ahli-ahli bintang perbintangan nang menangguh apa? Menangguh rezeki, menangguh jodoh. Di mana ahli bintang bisa munajjimin, di bintang-bintang itu ditangguhnya. Ini cagarnya rezeki pian bulan ini bagus. Cuma patangannya ada macet kan aja sesuai lon bintangnya zodiaknya apa misalnya Cancer, apalagi anak banyak kayak kalau bintang yang 12 macam bintangnya. Nah itu biasanya tuh munajjimin termasuk bid'ah dolalah juga. Wa ghairihim, dan selain daripada mereka itu minad dolali, daripada bid'ah nang dolalah, bid'ah nang sasat. Jakanya sasat inggan inya aja nang sasat. Ini mencari kawan menyesatkan ulang. Itu nang anunya nih. Nang menjadi pikiran ulama-ulama menyesatkan itu nang dia anunya. Mungkin inya aja sasat biar ya sudah. Mungkin inya aja. Ada ini cari kawan ulang segera sasat berataan. Pala yakhruju mithlu dzalika an kauni istidrajan. Padahal ujar sidin orang-orang nang kau berjalan di banyu tadi nang kawan nyalam di dalam banyu kada pakai alat itu kada sing lamasan itu tadi dijo Allah mun iwak panglawasa sudah iwak lawasan dalam banyu salah seumurannya pulang ada sing lamasannya karamat juga iwak kau berjalan kau tarabang burung pang salawasan kau tarabang bakaramat juga burung itu jarang sidin istidraj lanjuran karena itu ada orang nangka itu nah doanya mengaku jadi bahkan mengaku jadi nabi pulang jelas sebenarnya salah benar mengaku jadi nabi banyak lo yang ditangkap orang mengaku jadi nabi ada ngaku jadi Jibril aja lah ngaku jadi Jibril macam-macam ini gitu nanti bulan cucu-cucunya Dajjal timbulan. Kita aja waspada. Kayak apa cara meminang duit salah lawan katanya. Lihat ajaran yang dibawanya itu aja. Jangan tak pengaruh lawan orang itu kau tarabang.
orang itu kau membanyakan makanan yang tak pengaruh. Itu jasidin wala yakhruju mislu dzalika, dan tiada keluar yang demikian itu, misal yang demikian itu an kaunihi dari keadaannya istidrajan, dilanjurakan oleh Allah taala, wa talbisan dan menyamarakan, disamarakannya bahkan ibu pada ini karamat dari Allah padahal istidraj gitu. Orang nang kada pitih bisa tak pengaruh nun istidraj. Ditusuk, dipahat, dicucuk awaknya karena mau tambus. Nah ini jangan wali, bujur wali ini. Mun kita kurang-kurang pitih, tak pengaruh ini tak. Watal bisan ila kauni karamatan, dan menyamarakan inya ila kauni kepada keadaan istidraj itu karamatan, dipadanya karamat, kemuliaan dari Allah. Wa ta'yidan, dan pertolongan. Ini pertolongan dari Allah, maunah aja nang ini karamat dari Allah. Illa wujudul istiqomati, kita bisa percaya orang itu dasar bujur-bujur wali, dasar bujur-bujur karamat dari Allah. Illa jasidin, kecuali wujudul istiqomati, adanya istiqomah di dalam pekerjaan sidin. Karena istiqomah karamat yang paling ganal. Istiqomah tetap jaga wiannya nanar. Bima dhahara, pada barang yang zahir ia nampak ia alai atasnya. Wahadal magrur, dan bermula ini adalah tipuan nang bapadah apa tadi, nang bapadah karamat pertolongan dari Allah, sedangkan gawian balainan pada hukum syariat itu ngarannya ngapangarnya teh magrur, ini tipuan jasidin. Amsaluhu, dan bermula segala misalnya innama yalbasuna alal gawgai, hanya saja yalbasuna menyamarkan mereka itu alal gawai atas orang-orang nang bodoh, wasaplati, dan orang-orang nang saplah. Orang ngabihe gau-gau lon saplah bodoh. Artinya masalah ilmu agamanya kada sampak. Ilmu agamanya ada, cuma kada sampak ilmu agamanya, bisa tak pengaruh tak. Alladzina ya'budun Allah ala syakin, orang itu kan menyembah Allah Ta'ala, menyembah je sembahyang dia cuma sembahyangnya ala syakin, senantiasa dalam keraguan-raguan. Sembahyangnya kada sepenuh hati, beribadahnya kada sepenuh hati, ada tujuan yang lain, diantaranya tujuan dunia. Wa amma ulul uquli wal albabi, dan adapun orang yang diberi Allah akal, dilebihkan Allah akal, mengetahui, tahu, pinandu benar ini ilmu nang salah, ilmu nang kada salah. Ulul uqul wal albab faqat alimu, maka mereka itu sadar nya pinandu aja ini salah, nya Allah memberi orang itu kepintaran di bidang agama. Faqad alimu, maka sungguh sadar mereka itu anna tafawutal mu'minin bil qurbi min Allah ala hasbi tafawutihim bi mutabatir rasul. Itulah itu anunya nih patokannya, kita menangguh ajaran sidin itu sasat kada, ajaran sidin sesuai dengan Quran dan hadis kada, kita lihati apakah menuruti Nabi kada, mutabaah kada Nabi kada kah, itu pulang dah. Faqad alimu anna tafawutal mu'minin, bahwasanya keluputan orang-orang beriman bil qurbi, pada mendekatkan diri kepada Allah, minallah ala hasabi tafawutihim, atas atau sekira-kira keluputan mereka itu, ketinggalan mereka itu fi mutabatir rasul, pada mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu kullama kanatil mu'tabatu akmalu, dan bahwasanya manakala ada mutabaah lawan Rasul itu sempurna, kanal qurbu minallah atamma, adalah mendekatkan diri lawan Allah lebih sempurna lagi. Jadi patokannya mutabaah lawan Rasulullah.
ngapa nang digawi nabi digawinya nang nabi kada pernah gawi ada digawinya itu aja patokannya tah. Wa kanatil ma'rifatu bihi ajallu wa kanatil ma'rifatu bihi ajalla, dan adalah ma'rifah dengan dia, mengenal dengan dia lebih besar lagi. Wa qad qasada Abu Yazid al-Bastami ila ziyarati rajulin yusabu bil wilayati. Ini seorang wali Abu Yazid al-Bastami hendak meneliti ada di kampung anu disambat seorang wali sidin. Maka sidin hendak meneliti bujur kada wali Abu Yazid al-Bastami. Dan sungguh bermaksud Abu Yazid al-Bastami ila ziyarati rajulin, kepada menziarahi seorang laki-laki yusafu bil wilayati, nang dipadahkan orang laki-laki itu wali bil wilayati. Faqa'ada lahu fil masjid, maka duduk sidin di dalam masjid. Falamma kharaja, maka manakala keluar, hadarathu nukhamatun, manakala sidin keluar maka hadir lawan sidin nukhamatun, uyuh nang limpat kauyuhan luar biasa uyuhnya. Lantaran sidin kauyuhan paroma biha, maka menjatuhkan diri dengan dia pihak itil masjid, di buncu masjid. Lu berabah sidin di buncu masjid, lantaran sidin kelawasan kejauhan mencari kauyuhan itu berabah guring sidin. Guring di mana? Pihak itil masjid, di buncu masjid. Paraja Abu Yazid, maka kembali Abu Yazid, terbangun sidinnya. Walam yajtami bihi, dan kada terkumpul dengan dia, dengan yang dibadakan orang wali tadi. Wa qala kaifa yu'minu ala asrarillah man lam yuhsinil muhafadzata ala adabish syariati. Jadi yang dibadakan orang wali itu kadang apa nih, kada sesuai gawiannya lawan hukum syariat. Jersidin kaifa yu'minu, bagaimana aku percaya lawan seorang laki-laki yang dibadakan orang wali tadi, ala asrarillah, atas rahasia-rahasia dari Allah, inya dapat rahasia dari Allah. Bagaimana aku percaya lawan inya? Malam yusinil muhafadzata, orangnya kada bagus muhafadzata, menjaga adab. Orangnya kada bagus menjaga ala adabi syariat, atas adab syariat agama Islam. Artinya gawian syariat sudah senyalah, sudah gawian yang sesuai dengan syariat nyalah. Jadi jasin kayak apa aku nak percaya sidin dan wali? Hukum syariatnya sudah belainan dengan digawi sidin, belainan pada Quran, belainan pada hadis, belainan pada ijma dan qiyas. Mapa aku percaya jasin orang itu wali? Jadi wali juga lah, ya tahu aja orang wali, nang tahu wali itu wali juga. Abu Yazid wali juga sidin. Jadi sidin lain wali, nang bedakan orang wali itu lain wali aja sidin. Kenapa? Karena gawiannya kada sesuai dengan syariat. Wa qala al-Junaid al-Baghdadi, dan berkata Imam Junaid al-Baghdadi rahimahullah taala, ingin situlah. Mudah-mudahan kita bertahan dilindungi dari Allah Subhanahu wa taala daripada gawian-gawian nang bid'ah, nang hanyar-hanyar, gawian-gawian nang kada sesuai lawan Quran, lawan hadis, lawan ijma', lawan qiyas. Mudah-mudahan kita senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, hati kita terutama mudah-mudahan dipelihara Allah daripada sifat-sifat nang mazmumah, sifat-sifat nang kada sesuai dengan tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah mengisi hati-hati kita dengan sifat-sifat Rasulullah, dengan sifat-sifat yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad, Nabi kita, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi baraka wa sallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi ajma'in. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin minal mursalin hamal malaikatil muqarrabin wa husnal khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi bi jami'it ta'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Masyaallah la quwwata illa billah. Kung misalkan tentang pikir dengan iana atau talibin, kami akan datang iana.